c'est le programme donc du gouvernement et ki pou etale lor enn period de 5 an. Et évidemment, c'est un programme dans les grandes lignes. C'est pas un programme kot nou vinn donn tou bann detay lor sak sekter e lor sak size ki nou mansione, me sirtou dan les grandes lignes, ki bann sanzman ki nou pou aporte, ki bann sekter kot nou ena lanfaz ki nou pe mete, kot nou pou ena donk bann devlopman. Et ceci à la suite donc de enn manda net e kler ki nou'nn gagne de la population. Alor, answit, nou bizin realize ki la volonte du gouvernman, donk, pou kontigne transform nou pei, parski nou'nn la pandan le presedan manda, e donk se enn kontinuite. Me, biensir, pou ena bann lezot defi ki bizin releve an kour de rout. Hein, ena bann zafer ki parfwa nou pa prevwar osi, ki kapav arive. Me biensir, nou pou bizin lerla adres nou a sa bann defi ki bizin releve la. Donk, nou ena enn lekip ki mo bizin dir mo bien satisfe depi ki nou'nn instal nou o gouvernman, depi ki nou pe travay. Nou ena enn lekip, donk, ki pe travay.